kuuri taga niksu, olen kuri liige. Kuuri taga niksu! Nii, ilusti kenasti ongi kätte jõudnud meil ei miski muu kui teisipäev. Juba tunnen ennast idioodina. Võite kõik kutsuda mind idioodiks. See otsus, mis Martti sa eile siin vastu võtsid, teha nüüd terve see nädal. Iga päev video oli tõsine idiootsus. Aga ärme siis venita kuidagi moodi pikalt siin, vaid asume kohe asjakalale. Küsimus, mida ma läbivalt oma striimide videot alt leian, on järgnev. Miks YouTube'id enam midagi uploadid? Tubi olest, ma ei saa aru, miks inimesi ikka veel koti? Vaatame YouTube'id siin on ju. Mis hetkel üldsegi YouTube'id lõpp oma otsa said? Oli kaasta aega tagasi. 6. veebruaril 2018 panid oma viimast video ülesse. Me ei keskend üldse sellele, et miks, kuidas see lõppes. Väga lihtne, inimesed ei tee enam YouTube'i videoid. Oh, ma mõtlesin uue plaksutamissüsteemi välja. Okei, never mind. Teate, mis me täna teeme? YouTube'id, mida teevad nad täna? Kappa lahkus kõige esimesena, nii et alustame temast. Kaspar Kolk. Smoking legal weed in Estonia! Mul küll nii mõne raha ja see pärast on kõnni nii selle. Miks ma naeran selle peale? Poisil pole raha. Okei. Koduvideo, et poissi võtta seda nagu YouTuberustena, millisugud tõsiselt. Ma lihtsalt ootan nii. Nii visi. Keskendume! See Eesti rappis kene pole mind veel tunnud. Jah, muidu tore poiss, kui hetkel kordsus kuul. Jah. Lähme nüüd vaatame Instagrami. Nii, jah, seda ma küll tõesti märkisin, et poisil on nüüdsest oma raadioshow on ju. Saate kava. Jasmine ja Kappa. Ongi nii. Täitsa pekkis. Kappa tundub õnnelik. Mis on põhiline. Teeb mussi. On oma raadiosaatesend. Poiss on Hollywoodis ära käinud isegi. Noh, tüdruk on ka nagu niimoodi siin strateegiliselt lähedal. Mingil kohale. Kõrvuskolgil 20 000 täis Social Blade. Vaatame, kas ta läheneb 20 000 või läheb kaugemale. Carlos Kolk. Ütleme niimoodi, et järgmine kuu enam Carlos 20 000 subscriberiga pole, nii et Carlos, viimane aeg, kinnitada pinda ja teha üks video. Vaata ette, pai Carlos Kolk otsa mingi see uusus on. Okei, väga tuus. Et vaatame, mis Instagramist on, mis inimesed ja vanemad Instagramis on kõik asja üles. Jälle mingi fännikonta! Oh my god, miks kõigil on mingi tullud nimed? Sveklord. 3000. Ei ole sellist vä? Tehke endale selline kasutaja. See on Carlos uus nimi niimoodi, Sveklord. Big Stack Management. Okei. Carlos, sul on palju raha, nagu me näeme. Vaatame silmadest, siis silmadest üldse ei koiti, mis toimub. Tal on ka rastad. Vaadake lapsed, sellepärast ei tohi vaadata Simpsoneid. Ja siis sul tekivad üksid lollid mõtted, et sa pead olema nagu üks nendest karakteritest. Money starts here. Millega tegeleb Big Stack Management? Kes on osanikud? Kes mida teevad? Big Stack Management. Ei leitud midagi, palun muud kotsingutingimusi. Fake värk on. Oti moti. No tüübil on vähemalt lööki nagu. Tüdrukud, no ma ei tea, kas ma tohiksin siin üldsegi jagada, et kus nagu tüdrukud nagu lendavad plats. Ja jälle. Miks sa enam videoid ei tee? SoundCloudis uus track, mille oled koostatud, paneme like. Ossa poiss, kus sul SoundCloudis uus lugu on? Kus sul link on? Mingi Big Stack Management, kus sul kuradima link on? Kas see pole mitte nagu keegi tegi ka mingi loo, mingi tibukas? Tibuke ongi, teeme tibuke loom. Tibukas kihutas limuse, tibukas tibukas. Sõkatake, õõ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 õ
jätkusuutlik. Mitte niimoodi, et ma teen nüüd ühe Instagrami konto endale. I got business in my mind. Tehke oma korralikult oma business ja tehke oma OÜ ka ära siis nad. Launo Raism. Thank God! Üks tüüp, kes etsis omale õige sama nime talles. Kuu aega tagasi on viimane video. Nagu näha, ma olen jõudnud 1 minuti ja 19 sekundi peale, kui ma seda vaatasin ja siis mul tekis rage quit. I'm so sorry, Rauno. Aga see pole minu teema vist, mida sa nüüd viimasel ajal teed. Ma tundsin läbi ekraani seda õlle lõhna, jooma ajab. Okei, sada eurot ei jooma ajab. See on nagu minu montaažid juba. Täpselt samamoodi. Kvaliteet. Lapsed, ärge tehke suitsu. Nõus, lapsed, ärge tehke suitsu. Kõik teed koduvideoid. Räägib tüüp, kes on tevalt viimane 2 aastat ka ise koduvideoid teinud oma naisega. YouTube'id! Koduvideote eri. Poiss alustas uhkelt, tuli 2 kuud tagasi. Esimesel kuul tegi 3 videot, 6 aega tagasi tegi 1 video ja
sinna ta paika ta jäigi. Minen nüüd libuga, tibukas. Kõrts, see tegelikult jääb isegi kummitama natukene. Ah jaa, ma eile nägin! Tüübid on kuskil seal ju. Teevad mingid videod. Next Gene Laine Incoming või Incorporated. Kumb? Avamas täna enda veebipoodi. Kasutuskoodi OGOG Rounds. Saad ostub 10%. Rauno, you're welcome. I got you, boy. Muidugi, mis sest, et me pole suhelnud 100 aastat, aga nagu... Mine vaata kohe ära, mida sooviksid, sest kaup on minemas kui soojad kuklid. Kuule, aga miks mitte? Kas teil nagu... See on täitsa kena. Seda võiks isegi kanda ju. Kus ma saan selle nüüd? Ja kasutama koodi OG Rounds. Pidi täna ju avastud olema, no come on, Rauno. Kui me võtta Lapinsit, ma olen jälginud Lapinsiga, me teeme ikka veel saadet Lapinsiga, ma peaaegu nagu üle nädala või vähemalt kord kuus ikkagi suhtlen. Olude sunnil peame suhtlema. Lapinsiga on au koos teha igasugused asju siia maani ja mul on hea meel, et poiss paneb edasi. Lapinsi karakter on jätud maha, aga Mr. Lapins, mis on ikkagi vägagi nagu... Ütleme, segadus tekitav tavavaatele. Mina, kes ma saan sellest aru, ma saan väga hästi aru, mis on, nagu tahate jääga. Aga sellegi poolest, poiss, kütab siin asju. No kolm videot kuus. Palju paremini kui siin kanalil on asjad juhtunud. No poiss, ta kõiget asja räägib, kui spordid olemast taastada ja... Milline! Mul on Lapinsi kohta mitte midagi muud veel. Gregor Lillemets. No väidetav, et Gregor on üks ilus poiss on ja ilmselt ta peaks olema tšikkideva peale küll lööki, et ma ei tea, kas me vaatame seda edasi, kuidas me tahame näha tema SoundCloudi räppari süsteemi ka väga, nagu lihtsalt piisab, et ta on ilus. 4 kuud tagasi tuli poisi luus lugu välja. Oi! Vali! Ma laan. Noh, tuleb! Onavara lähed või tippeid, kelavne pruune ja liginemate peasene. See ei olnud see, mida ma ootasin. Diktsioon! Jääme kas siin arimu kuuri taga niksu, olen kuri tiige. Kuuri taga niksu! Puiss! Avalikus kohas ei tehta niksu. Vaatame siin Instagrami. Endi Britta siin, oju, mingi rott. Miks sa fleksid sellega? Endi Britta sebi Gregoretta. Mul meil kummik. Väga hea pilt, hästi fleksitud. Aa, ta on ju businessmees nüüd! Ma unustasin ära! Kuule, Gregor, kas sul ei ole mulle mingit koodi anda või? Kui te lähete giftwallets.ee ja kasutate koodi OG Gregor, siis te saate 50% alla. Gregor, ma ei saa sind ju jääta ilma promota. Kui ma Raunole tegin, siis ma pean sulle ka tegema, nii et kasutage OG Gregs. EJ Lux, üli nice, okei. Merlin Melk. See on ju see superstaari tüdruk. Emoji ja Hard Eyes või? Ja Gregor vastas topelt, meau! Ta Enni Britta jäist vist ei ilma. Gregor on kuskil Merlinile ka kogu teed. Kevin Niglas tuleb siin. Kõigi viieka ja loo nime tahab. Gregor, mis siin toimub? Näha on, et kõigil YouTube'il läheb hästi. Ma tahan, et kõigil läheks siia mõne edasi hästi. See video ei olnud mõeld kuidagi moodi halvustada. Kui see kukkuski kuidagi moodi natukene minu poolt välja nüüd see natukene lõõpivana, siis teate, et meie omavaheline suhtlus on alati olnud selline, kus me tõmbame kõigile puid alle kõik. Kui sa paned selle like ja me saame 1000 like kokku, siis kõik need poisid, kes siin on mainitud, on kohustud tulema minu ühte järgmistest videotest, sest mul ei ole millestki neid videoid teha. Ja kui sa juba selle like ju nuppu juures oled ja see subscribe nuppu on punane, see on küll häbi lugu, sest see peaks olema hall. Ja meie näeme sinuga juba kurakil homme. Auf Wiedersehen, tschüss. Bye! Tantsuhoos juhtüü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 ü